Pnawn ffrindiau. Siamai pawb. Sut wyt ti, Iesu? Fi'n gyffrus achos mae'n clwb lyfrau heddiw. Croeso i'r Lyfrau Clwb. Beth ydy teitl i? I stori o enw Paglwb. Beth ydy awdur? Bobl bach! Pa glwb ddim yn awdur? Beth wyt ti fel lyfrau? Yn fy mani, dwi'n meddwl bod i stori yn ddiflas rai. Felly dwi ddim yn hoffi stori, achos dydy disgrifio yn dda. Dwi'n cytuno, Leah. Pa glwb yn ofnadwy? O dear, dwi'n mwynhau darllen pa glwb. Beth ydy plot, Amy? Wel, yn y stori, mae Nicky a Chris fynd i'r canolfan hand yn pan glas. Mae Nicky chwarae hoci, ond mae ddim yn hoffi. Mae Chris wedi'i judo, ond mae gasglu. Nesaf, mae nhw'n chwarae pêl-droed gyda ffrindiau. Mae Nicky a Chris judo'u pêl-droed. Diolch yn fawr i clwb lyfrau.